kembali ciao Sribuske. Kabarkan semoga sehat selalu. Kasihkan review mana lagi itu dia. SAF bootleg Commander Chris Blizzard ya. Jadi ini bukan buatan Bandai ya, tapi buatan Legend Crossing ya. Jadi ini saya beli SAF bootleg Chris Blizzard ini di toko online dengan harga cukup murah, itu cuma 220.000 ya. Bagi yang pengen beli ini kamu bisa cek toko online seperti Shopee, Tokopedia, dan toko online ya. Ya, ini bootleg SAF ini Chris Blizzard nih harganya sekitaran 220 hingga 300 ya. Kalau kalian nemu ini harganya 400.000 ya, 400 sampai 500 itu nggak wajar ya. Mending beli SAF ori ya. 500.000 bisa dapat SAF ori tuh ya. Kualitasnya bagus lagi. Masa 500.000 itu beli mainan yang kualitasnya buruk ya. Mending beli ori ya kalau 500.000 ya. Ini cuma 200.000 ya. Jadi ini dia bootleg SAF Chris ya. Ini penampakan boxnya nih ya. Nah, ini boxnya saya akan bandingkan dengan box SAF Commander Chris lagi. Ini Commander Geass ori ya nih. Ini ori Geass ya, ori Commander Geass ori ya. Ini bootlegnya. Oke. Saya minta maaf pada kalian. Ini karena saya jarang upload video Minecraft apalah review mainannya, karena saya tuh lagi sibuk ya. Sibuk apa namanya, karena dikasih tugas sama guru ya. Terus juga memori HP saya ini lagi penuh ya, jadi nggak bisa upload video gitu ya. Jadi saya minta maaf kalau saya jarang upload ya. Oke, ini Commander Chris Blizzard bootlegnya ya. Kita langsung aja review mainannya. Saya akan bahas boxnya terlebih dahulu ya. Di sini ada Commander Chris Blizzardnya ya, bot itu SAF-nya ya. Dan saya ada tulisan Commander Chris Blizzard, dan di bawahnya ada Jepangnya nih, tulisan Jepangnya. Saya nggak tahu artinya apa. Dan saya ada tulisan Legend Creation ya. Nah, di sini nggak ada logo Bandai dan logo Tamashii Nation dan logo Commander Build ya. Namanya juga barang bootleg ya. Di sini ada kayak apa tuh namanya, kayak hexagon gitu ya. Ada tulisannya RKCF. Saya nggak tahu maksudnya apa ya. Kayaknya Rider Kuwagata Castle F, press F to respect. Nggak tahu saatnya apa ya. Saya cuma ngasal ya. Ini ada tulisan Esa Figuard is bla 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 bla. Padahal ini barang bootleg tapi ada tulisan ginian ya. Nah, di sini juga nggak ada logo Tamashii Nation Quality ya. Karena barang bootleg ya. Nah, ini bagian ini ada tulisan Commander Chris Blizzard. Di sini ada foto action figure diposekan ya. Di sini ada tulisan Simple Style Heroic Action. Dan di sini ada tulisan Jepang. Di sini ada Commander Chris Blizzard Legend Creation. Nah, di sini ada Commander Chris Blizzard ya, Legend Creation lagi. Di bawahnya Commander Chris Blizzard Legend Creation ya. Nggak ada nomor telepon Bandai ya, karena ini bukan buatan Bandai ya. Oke. Itu kita langsung aja keluarkan action figure dari boxnya nih ya. Nah, ini dia SAF Commander Chris Blizzard bootleg. Jadi ini sebelum saya review saya udah buka dulu ya. Ini Commander Chris Blizzard bootleg ya, buat di foto-foto bentar ya. Oke, kita buka nih ininya ya, dan kita lihat aksesoris apa saja yang kita dapatkan ya. Aduh, rada keras nih. Terus jangan keras-keras karena takut ada yang patah ya. Aduh, nah ini, aduh kan, gue jadi ngeri sumpah. Nah ini kebuka juga ya. Jadi dia aksesoris yang kita dapatkan ini dapat satu figur ya. Ntar kita taruh di figurnya. Nah, ini aksesoris yang didapatkan cuman part tangan ya, dua part tangan satu pasang ya. Dikit banget ya. Tuh, ini part tangan buat itu ya, buat megang ini Chris Blizzard knuckle-nya nih ya, buat megang ini ya. Ntar ini saya posein nanti ya sambil megang ini ya. Nah, ini juga buat muter tuasnya nih, tuas yang di Commander build driver ya. Nah, ini detail menurut gue bagus ya, detail part tangannya ya. Oke, taruh di boxnya lagi nih, beli di ininya. Nah, ini juga kita dapat ini part tangan buat apa ya, kayak gini ya. Ini ada detail lingkaran ya, saya nggak tahu maksudnya apa ya. Oke, untuk bahas aksesorisnya udah, saya akan bahas ini dia, bahas detail SAF Chris Blizzard bootlegnya. Ini dia SAF Commander Chris Blizzard bootlegnya. Untuk detailnya menurut gue bagus ya nih. Detail matanya nggak ada detail mata serangga gitu ya, kayak hexagon gitu ya. Tapi bagus, ini proporsi badannya bagus. Kita cari mispennya. Bootleg SAF tuh biasanya ada mispennya ya. Nah, ini kelihatan nih, nih mispennya ketemu nih, tapi nggak terlalu kelihatan ya. Nah, nggak ada mispen lagi kah? Nah, ini ada nih, nggak terlalu kelihatan ya.
Nah ini detail badannya, wih cakep banget ya. Ini bootleg tapi detailnya cakep banget pisan. Nah ini detail belakangnya nih, terus saya fokusin dulu. Nah ini kayak detail apa nih, kayak dipotong-potong gitu ya nih, kayak garis-garis gitu, bagus nih. Oke nih kepalanya bisa dicopot nih ya, tuh ini kayak pocong gitu ya, tuh serem sumpah. Nah bisa dicopot ya, saya nggak tahu maksudnya apa nih bisa dicopot ya. Apakah di versi orinya juga bisa dicopot ya? Kayaknya bisa deh. Bootleg kan ngikutin apa namanya orinya ya, mungkin sih. Nah ini di bagian tanduknya ini gampang patah ya, jadi jangan sampai jatuh nih. Nah ini detail ininya kayak detail apa nih ya, ini kayak ada istana sama burung hantu dan serangga. Saya nggak tahu ini serangga apa, Hercules kayaknya. Saya nggak tahu apa tentang serangga ya. Nah ini ada robot Jilin ya. Nah ini detail beltnya menurut gue bagus. Nggak terlalu bagus sih, lumayan bagus lah. Nah saya fokus ini detailnya nih. Nah ini detail Blizzard knuckle-nya ya, jadi bisa dibuka nih tuh, copot. Ini ada botol tapi susah dilepas ya. Ini juga kalau nggak salah bisa dibuka nih ya tuh, tapi kayaknya nggak bisa deh dari pabrik. Ini di versi orinya kalau saya pernah lihat review Chris Blizzard ori ya, ini bisa dibuka nih, tapi kok di versi bootlegnya nggak bisa ya? Apa dilem ya, atau dari pabriknya? Saya nggak tahu ya, apa ini dilem dari penjual atau emang dibikin dari pabriknya? Saya nggak tahu ya. Nah ini tinggal pasang lagi aja. Ini botolnya juga dilem kayaknya ya, karena susah banget dicopotnya. Ini tinggal pasang lagi, tapi ini gampang copot ya. Saya nggak tahu kenapa penyebabnya. Ini build driver bisa dimainin ya, jadi ini kayak Commander Geass punya saya nih ya. Ini kayak ini ya, ini bisa dimainin tuh, bisa diputer belt gitu ya. Kalau ini bisa diputer, tuasnya nih bisa diputer tuh ya. Nah ini di beltnya ada mispen ya, tapi nggak terlalu kelihatan sih. Nah ini dia detailnya, wah sungguh manjain mata ya. Ini copot tuh, bootleg. Ini gampang copot tangannya ya. Nggak ya, namanya juga barang bootleg ya. Nggak itu, jangan terlalu banyak berharap ya. Kalau pengen sesuai harapan mending beli orinya aja ya, karena orinya tuh lebih mahal harganya dan kualitasnya jauh lebih bagus ya. Kalau bootleg kan murah, kualitasnya ya kadang bagus kadang jelek ya. Nah ini detail sepatunya nih ya, tuh ini. Nah keren sih, ini detail bagus banget ya. Nah oke, untuk bahas detail udah, saya akan bahas tingginya ya. Ntar saya ambil penggaris dulu ya. Tingginya nih sekitaran 15 cm ya. Oke, saya akan bandingkan dengan action figure lain ya. Taruh ini, saya coba posein dulu. Ini susahnya minta ampun ya. Saya bandingkan dengan SAF Commander Geass ori ini ya. Jadi tingginya sama aja nih ya. Terus saya bandingkan dengan SAF Ultraman X bootleg ya. Nih buat lagi sama-sama buatan Legend Creation. Tingginya sama semua ya. Aduh, ini tingginya figurnya ini sekitar 15 cm ya. Ya 15 cm ya. Oke, untuk bahas apa namanya detail udah, tinggi udah, ukur itu tingginya. Saya akan bahas artikulasinya ya. Ini tangannya gampang copot. Oke, kepalanya bisa muter tuh, bisa copot. Nah copot, aduh copot. Nah bisa puter tuh ya, bisa diputer. Gak bisa ngeliat ke atas ya, terus copot tuh. Nah nggak bisa ngeliat ke atas karena kehalang ini. Ke bawah juga nggak bisa ya, ke bawah cuma bisa segini, ke atas segini ya. Nah untuk di artikulasi ininya ada artikulasi tuh ya, tuh jadi bisa kayak gini tuh ya. Terus ini di bagian ininya ada artikulasi tuh, jadi ini kayak roket, kayak jetpack gitu ya. Terbang. Saya nggak tahu nih di filmnya bisa terbang atau enggak ya, soalnya saya nggak pernah nonton Commander Build ya. Terakhir saya tuh nonton tuh ya, baru nonton tuh kalau nggak salah baru episode 1 ya, episode 1 ya. Terakhir nonton tuh pas episode 49 ya. Saya nggak tahu ini Chris Blizzard yang muncul di episode berapa ya, kalau nggak salah episode 47 deh.
47, 48 atau 49 ya. Saya udah lupa ya. Karena sekarang tokusatsu yang saya tonton tuh bukan Kamen Rider ya, tapi apa namanya? Saya tuh lagi nonton Ultraman Jet ya sama Kira Major ya. Ya. Saya lagi itu apa tuh namanya? Saya lebih tertarik sama nonton itu ya. Kalau nonton Ultraman Jet sama Kira Major ya. Oke, dah copot. Oke, untuk bahas artikulasi ini udah. Saya akan bahas artikulasi tangannya nih. Aduh, kita lanjutin bahas artikulasinya nih. Gampang copot ya. Ini tangannya bisa kayak gini tuh ya. Tuh bisa gituin, bisa diputer nih ya. Bisa ditekuk. Tuh, rada letoy. Ini bagian tangan robotnya ada artikulasi ya, tapi ini gampang copot tuh ya. Tuh. Jadi kan emang bootleg ini nggak sesuai harapan ya. Oke. Nah, jadi ada artikulasinya ya. Aduh. Nah, jadi ada artikulasinya. Aduh. Copot. Ini kayaknya kalau di repair ya, di servis ke tukang mainan kayaknya udah kayak orinya nih ya. Tapi saya nggak terlalu jago nge-servis mainan atau nge-repair mainan ya. Copot. Kayak ini saya anuin dulu ya. Nah, jadi ini bisa kayak gini tuh ya. Nah, tangan sebelahnya mah bagus artikulasinya, bisa diputer ya. Nah, ini juga bisa diputer sih sebenarnya tuh. Nah, kakinya, artikulasi kaki ya. Nah, kaki bisa kayak gini tuh ya, bisa diputer kayak gitu. Nah, terus bisa dimajuinnya segini nih ya. Weh, copot. Saya nggak tahu maksudnya apa. Ini dia beltnya nih. Ini miniatur kayaknya ya, miniatur. Anjir, copot. Aduh, ini bisa dipasang lagi nggak ya? Bisa. Oh, alhamdulillah bisa. Aduh, semoga aja nggak ada kenapa-napa ya. Ini kayaknya buat ganti belt bisa deh. Ganti belt jadi Kamen Rider pakai Kamen Rider diket ya. Jadi diket berubah jadi grease ya. Ini ntar saya perbaikin dulu nih. Ini bootlegnya menurut gue ya lumayan bagus lah. Nah, untuk bahas artikulasi kaki udah tadi ya. Nah, saya akan nih kakinya bisa dimajuin segini ya. Nah, bisa majuin ke segini, bisa ditekuk, bisa mundur segini ya. Nah, kaki sebelahnya juga bisa tuh ditekuk. Kalau ke belakangnya nggak bisa itu karena kehalang holder botolnya nih ya. Bisa ditekuk tuh, bisa dibelok, dan tangannya copot lagi. Padahal detailnya bagus loh menurut gue. Sayang kualitasnya nggak terlalu bagus ya. Lumayan bagus lah. Ini kayaknya harus di repair ya, di servis ya. Mungkin udah kayak SAF orinya nih ya. Padahal detail bagus banget loh. Nggak kayak Kuga ya, ampas banget ya. Parah emang. Saya lebih suka ini ya, walaupun tangannya suka patah-patah ya. Ya ini detail bagus sih. Ini sebenarnya ada artikulasi ya, tapi lumayan susah tuh ya. Saya gak mau paksain, takutnya ada yang rusak atau apalah. Nah, ini bisa diputer nih ya. Oke. Gila, ini sih gokil banget ya bootlegnya. Detailnya bagus banget ya. Oke, saya akan coba posein action figure nih. Saya akan ganti part tangannya jadi kayak part tangan megang Blizzardnya nih ya, Blizzard Knuckle. Saya nggak tahu namanya apa nih. Saya rada lupa ya. Karena saya udah lama gak nonton Kamen Rider Build ya. Terakhir nonton tuh pas episode 1 ya. Saya tuh baru nonton Build episode 1, 2, 3, 4, 5, 10, 49. Karena saya jarang nontonnya, lupa nontonnya. Nah, kita coba pasanginnya dan diposein. Aduh. Tara. Ini taruh itu hari. Nah, ini bisa nih ya. Coba kita pasangin ya. Alah.
Coba kita copot lagi. Ini kenapa nggak bisa dipasang coba? Ini barang bootleg nggak sesuai harapan ya. Jadi jangan terlalu banyak berharap pada SAF bootleg ya. Kalau pengen sesuai harapan gitu ya, ya mending beli orinya aja ya. Saya juga sebenarnya suka SAF ori ya, cuman saya benci harganya ya. Harganya mahal banget ya, sampai jutaan gitu. Aduh, ya Allah susahnya. Nah, hampir kepasang nih. Nah, udah kepasang, tinggal dipasang ke knuckle-nya aja nih ya. Ini cara pasangnya gimana lagi? Nah, ini udah kayak megang knuckle-nya nih ya. Kita pasang aja nih ke tangannya nih ya. Aduh. Nah, joinnya malah belok lagi. Alah, copot maning nih. Wis lah. Coba kita posein yang lain-lain aja ya. Misalnya kayak lagi megang beltnya, lagi muter tuas beltnya. Ntar ini kita pasang dulu nih. Parah. Kalau nggak salah kata temen saya sini ya, beli bootleg tuh kayak gacha ya. Jadi bisa dapat yang kualitasnya bagus, bisa dapat kualitas yang jelek ya. Kayaknya saya dapat yang jelek ya. Tapi saya nggak bakal beli figurnya nih, nggak bakal saya banting pakai box kayak Kuga ya, karena ini detailnya bener-bener manjain mata saya. Jadi saya nggak bakal beli ya. Ya walaupun kualitasnya buruk, tapi kalau detailnya bagus banget ya. Jadi saya nggak bakal banting pakai Kuga ya. Nah, kita pasang nih knuckle-nya. Nah ini kita coba posein itu lagi muter ini tuasnya nih ya. Copot maning. Terus pasang lagi nih. Udah 17 menit ya. Ini saya lem beltnya nih ya, karena gampang copot juga ya. Ada part-part yang gampang copot ya. Kata penjual sih ya, harga membawa kualitas ya. 200.000 sih saya sih mahal ya. Harusnya kualitasnya bagus ya. Ini nggak terlalu bagus sih, tapi detailnya wow, bener-bener manjain mata ya. Terus, nah pasang juga akhirnya ya. Nah, kita coba posein ini kayak megang beltnya. Copot maning. Joinnya copot. Ya Allah, ini copot. Ntar saya perbaikin dulu ya. Ini pengen sebenarnya, kalau ini kualitasnya bagus ya, ini bootleg grease-nya kayak SFX punya saya tuh yang bootleg ya. Ini udah saya itu apa namanya, saya kasih nilai 100 tuh ya. Ntar penilaiannya di akhir video ya. Ntar ini kita posein dulu nih figurnya. Kampret tungannya. Nah bisa ya, copot. Copot semua kan lah. Ntar kita perbaikin lagi. Oh shit, here we go again. Parah. Padahal pas pertama beli biasa aja loh, tapi pas udah di review malah acak-acakan gini ya. Nah, kita perbaiki nih tangan robot ini ya. Aduh ya Allah. Nah, kita coba posein ya. Ini kita pasang dulu kepala belakangnya nih. Ya copot. Ya copot maning. Bingung saya pengen diapain nih biar nggak gampang copot nih ya. Saya nggak terlalu paham sama action figure karena saya bukan tukang set action figure. Nih udah saya posein nih. Ini kamu jatuh situ tuh kamu jatuh kan. Nah, ini dia bootleg SAF Chris Blizzardnya diposein. Ini menurut gue detailnya bagus banget sih ya. Wow, keren sih. Coba saya post itu. Coba ini sama keram jerpin. Bagus ya. Coba sama case-nya. Wah, bagus sih. Oke, untuk detail depannya macam nih ya, macam kayak gini ya.
Nah, detail depan, detail belakangnya ya. Oke. Nah, untuk bahas detailnya udah, saya akan memberi penilaian ya, penilaian ke figurnya ya. Untuk untuk detailnya menurut saya cakep banget ya. Detailnya manjain mata saya ya, nggak kayak Kuga ampas banget ya matanya lagi. Terus artikulasinya seret banget ya, jadi ya ampas ya. Kalau detail bagus sih saya nggak bilang ampas ya Kuga ya, tapi ini bootlegnya bagus banget ya, ini grisnya detailnya manjain mata ya. Terus artikulasinya lumayan bagus ya, Terus kualitasnya lumayan bagus ya, kan ini tangannya gampang patah ya. Aduh, gampang copot kan. Ya kan tuh beneran baru aja diomongin. Nah, ntar saya coba berdiri. Aduh, Ntar ya. Pengen saya lem nih, bener aja. Shit kan. Ini kenapa coba? Ya walaupun gimana gitu ya, coba aja nih nggak dibuat tangannya gampang copotnya. Ya udah, jangan terlalu banyak berharap, ini barang bootleg ya. Nah, ini udah saya pasang lagi nih, tinggal dipasang ke ini tangannya. Nah, saya pose ini berdiri ini. Nah, jadi penilaian. Untuk detail bagus. Aksesorisnya nggak terlalu banyak sih, cuma dapat 2 part tangan ya. Terus juga detailnya bagus ya. Aksesorisnya dikit. Ya, ini juga artikulasinya lumayan bagus ya. Terus di kualitas action figurnya lumayan bagus ya, karena ini gampang copot tangannya ya. Ya, walaupun aksesoris dikit, tapi kalau figurnya nggak gampang patah, saya suka figurnya ya. Tapi ya saya akuin ini figur lebih bagus daripada Kuga Ultimate Bootleg ya, parah banget sumpah. Oke, ini sumpah dah, ini keren banget ya. Coba kalau ini figurnya tangannya gampang patah, udah kayak orinya nih ya, sumpah aja. Ini saya nggak bisa bandingkan dengan versi orinya ya, karena saya nggak punya versi orinya ya, karena mahal banget itu. Saya tepas itu pernah cek di toko online, itu udah nyampe 2 jutaan ya. Jadi ini bootleg Gris ya. Saya kalau nggak salah bootleg SAF Commander selanjutnya tuh yang bakal dirilis tuh bootlegnya tuh Commander Wars bootleg sama Geodicate Armor ya. Semoga aja kualitasnya bagus banget ya. Detail juga bagus banget. Semoga aja detail bootleg SAFO sama Geodicate Armor bagus kayak Gris ya. Ini wajib beli sih bagi kalian yang nggak punya duitnya buat beli SF ori ya. Kan coba aja beli bootleg itu Gris ya. Ini bagus banget sumpah aja, beneran loh. Tuh detail depannya, belakangnya ya, ini wajib beli sih ya. Dikasih ke anak-anak kayaknya seneng anak-anaknya ya, karena ini anak-anak dikasih figur bagus itu seneng ya. Saya juga seneng kali dikasih figur gratis ya. Nah, ini juga dikoleksi bagus, dijadiin apa kayak bahan customan action figure, dijadiin repaint lah apalah, bagus nih kayaknya. Kan saya belum pernah nyoba custom action figure ya. Ini di foto-foto bagus nih, beneran aja, karena detailnya sangat memanjakan mata ya. Tuh, wajib beli sih kalian ya. Waduh, wajib beli pokoknya ya. Bagian yang pengen beli SAF Commander Blizzard tapi nggak punya duit buat beli versi orinya, kalian bisa coba beli versi KW nya nih, versi bootlegnya, versi Cina nya nih ya, buatan Cina ya, bukan buatan Jepang ya, bukan buatan Bandai tapi buatan Legend Creation nih, karena bagus, hampir mirip ini bootlegnya ya. Nah, oke. Video reviewnya berakhir di sini. Like, comment, dan subscribe, bantu channelnya menjelas 100.000 subscriber. Maaf ya gaya bicara si kaku mau saya nggak jelas, karena saya masih malu ngomong di depan kamera. Oke, maaf ya, di video kali ini saya ngomongnya rada-rada nggak jelas, karena saya lagi pusingnya mikirin tugasnya yang dikasih, yang tugasnya banyak tugas ya dikasih sama guru ya. Oke, saya sekali lagi minta maaf ya kalau saya jarang upload ya, karena saya lagi sangat-sangat sibuk ya. Oke, ketemu lagi di video selanjutnya. Bye bye, assalamualaikum ya.
ya.